ADC area bising tongmani sani obodan bo. Bo obodan tobonai, bo jagao himwi bujok, bono chwng siwani nangnai. Chwng pok pha thangbaio, chwng ADC bising tongmani, chini ADC mul uddesyo ADC no sosto thopisil no saingkarwi tobonai borok hwnkhe no Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Bijoy Rangkhol borokni obodan. Hwnkhe o borok bo jaga hi chwng uddesyo no nahoi hiyani nangnai. Sudu Rangkhol ya. Jaga jagani phaiwi bibhinno kusol baino chini hao dokhol khai tongphaio. Tak tei kaisa ang kok sai khna rwnai, Patal Kanya. Patal Kanya no sikari banogwi chwngno sikar khaini kaisa BJP song bistu kok tongo. Bono kaisa nirok jai khe khwnai na bai de. Patal Kanya no sikari banogwi chwngno sikar khairwani. Chini ADC elaka o kunu poddo phul achai maya. আমি বলতে চাই, সমতলে পদ্ম ফুল উঠলেও, চাষ হলেও, পাহাড় অঞ্চলে কোনোদিন পদ্ম ধরে রোজা খা। Hambai, chini sobani soba nokphangno jorao thaisa thainwi nangkukmani kok sawi chini sobano chengsarwi rwmani bagwi. Phaidi khe chwng bini yagulo chwng twrwk twrwk khe chwng kok khna. Chini Matarbari Block President borom gwnang Toroni Jamatia no bini jorao kok thaisa thainwi narwknani bagwi ang koio. Tipra Motha teibo chini Buma Motha bai kobokjak chini o Gamaria kamini amchaini BC mato chini chikonte bazar soba. O bazar sobani wngwi chini borom gwnang, o bazar sobani wngwi sobapoti borom gwnang Swapan Kumar Jamatia. Teibo phai manjak phaikha chini Matabari Block Committee ni wngwino Tipra Mothani wngwi Vice President. Teibo phai manjak phaikha chini YTF ni Central Committee ni wngwi chini General Secretary totha sonmanito chini Hiralal Nuatia, teibo phai manjak phaikha chini YTF Central Committee GS phai manjak phaikha.